Hmm. Hmm. Well, is cosúil gohfuil muid beo trí dú héan náid ar sé feicim ó. Ní mé gíre an einem pebliach de hoort an einem. sé tealtaí dorchastín seo. Béidir go lasí mé solas an tiomra. Cin soort nuíocht é seo. Dinne cíns ag dorte amach deochó féin. Níor gheall mé nuíocht garimiúil nó profisiúnta a riamh. Níor gheall me ach nuíocht. Tás le go beidir a cheart ó bheith níos profisiúnta ná seo. Ach níl. Weis. Fás? Ok. Nuíocht an le don 7 mí feura rá bhíle agus 60 agus well ní nach inú Donald Trump príomhscéalan le bhfuil is agad céim fá mar thugra sé Preasócáid a thuirt agus tá níos mó ná leachaid de leathanach tosaí a New York Times. Tiomnathe don ócáid sin. So cá dosú mé. Well, is cosúil gur ghairm sé an Preasócáid seo gan chunne. Ní ra sa géine go meach se á thuirt. Agus ghairm sé é Caimar a dhéiceann seo. Agus sinné an focail gairm an féidir gairm a úsáid mar bhríthar nó an gaith mé gair úsáid. An tanamachol. Agus féidir úsáid. Der ódómhail gur féidir gairm a úsáid mar bhríthar freisin ach molann sé le bheith ceart gair úsáid. Ceach go leor. Ghair sé an Preasócáid seo chun na líomhaintí atá farsin faoi seo faoi a chur dá dró agus a chaithfh arás. Tá sé mí in éifig nó mar sin anois agus braithin sé go gaithe sé chéad mhí a chosaint. Deir sé go bhfuil tír na freiseach nó éifig na Uachtaránachta cibé agus go bhfuair sé an freiseach seo mar éireacht. Ní tuailm go greidirnéine sin ach ó cabhas agus níidir céanúis thosaíonn sé ghlacha le freagracht é féin as staid na tíre a bheith mar atá. So sé chuir sé líomhaintí seo go léir dá dró agus dhearbhaí go raibh rialtas ag feidhmiú mar inneall mionn chuig gearrtathe.
Marcail an ocail sin meannacha geartathe. Ní léir sin daoine ach cábhis nach rud meannacha geartathe. Bhuiléir sa Preasócáid seo gur raibh sé míshásta agus gur bhreath sé éagóirithe. Is léir go bhfuil sé dóite gradta I ní sreach ar chéimanaí. Agus faoi dheireh bhrú sé ionadathe ar leataobh agus thug faoi uachtaránacht a thábhail é féin trí an tíirm a thábhail go leiscéil. sé tá beganín sí mé chéile trína chéile chuil láthir. Híl mé go raibh an tíirme sinna amach ní fearr labhartha. Tás agam nach Callánach fearr agus labhartha ach ní raibh an ní úsáid mé an tíirme sin riamh. So tá á scríomh síosan seo is fearr labhartha. Chomh raibh me ar feadh léitheantaí fada Dan an tuachtarán sa scíthán hir ag coipe agus I dtíanna gail le farrag margheall ar chu irisach agus bhí iran á chosaint agus chu neamhríoch a bhí a dhill coireacht féin sé tá an túsal Trump ag gilceireacht seachas ag labhairt leis na meáin mar dionach duine nach cléire. Has rint cóirleoirí ina AI ag rá nar cheart dó AI a thuirtear chaibhlint agus có orantas agus gur cheart dó a lehéad a hachant agus bhí siad géire mar sin é stiúró sin. An túsal Trump tiomanta ar AI a thuirtear na meáin. Bhí sé meáte ar an scéal a bhréagnú go raibh a rialtas ag dul faoi le anrial agus scanal agus neamh inniúlacht. Ba Preasócáid Racánach Callánach é stáisiú go gan chunne sa siomra heir. Rinne an túsal Trump íireacht ard na meán haringt a shréalna spócha
a shréanna sin úsáid ceart an bhríthar sin is a shréanna ó ón chlúdú nuachte hervís sí rúnda na Rúise hervís sí ólas na Rúiseach éirí as efig a chóir leor sláándála náisiúnta agus brise animnúcháin dá ara sihar. Sin méid sé an créúir dóite seo gíre é féin a chlúisteáil amachchas a báú. Idir an dá lín céir de táid dianta ag na poblachtánaí. Well, bhí lista fada le déanamh acu ba lista dána é ná scadhacht am pocal dána úsáid mar sin ach mar sé ba thuchar súrach a fuairsiad as níachas mór an den reachtaíocht seo gealú níos túisce agus an túsal Trump ag imam feachtasaíochta ar éirín. Sin méid sílim faoin Preasócáid seo inar óla míamar tá pobl na Eorpa agus go háidithe pobl na Ísiltíre san áirdil faoi láthair. Tá siad ar a bhaisil marall ar tail nó Anáil na Rúise. Agus os clúin an scéal seo le duine dar benam Harry van Bommel feisiide ar an éiti clé de Parliament na Ísiltíre. Fuair sé amach go raibh cóthúilí áititheacha aige agus é gír a chur na laigh ar vótáidí gur cheartdóibh diúltú do chuainte strádála leis an Úcrain gur cheartdóibh é an beartas seo a choileáil. Bhí foiideann na Úcraine aige grúpa éisiméir coch ba chosúil a raibh bá mór acu leis Rúis agus bhí gleandrach agus aineasach ag an am ceannam. Bhí siad ar fud na háite san Ísiltír géirí deire a chur leis an réiteach, córéiteach, bína pocal a bhí weim leis a ggóréiteach seo leis an Úcrain. Ach ar Úcraine iad an éachar, má bheanann dúrab is cosúil feintomach gur Rúisi iad an áíre agus nuair a bhreaníonn tú ar seo go tobann ritheann sé léit nach grúpa Ucrainach an éachar iad ach Rúisi atá géireadh polasathe na Rúise
choribhaim I bolaíocht na Ísiltíre. So tá fearr ar dhaoine faoi sin. Venezuela. Einam anaisteach atá leas uachtarán Venezuela, Tarek El Aissami. Tá na Stáit Untaithe ag tuairt le fios gur ceann féine drong mangurí drugaí é agus is tré é seo dar leis na Stáit Untaithe a bhhaininn leis sin ach le riant mhaith effigi rialta seile sa tír sin. So caint láidir ó Meiriceá ach tás ag go damna fada nach bhfuil na Stáit Untaithe agus rialtas leathóisialach Venezuela in Oireachta chéile. Well, rinneadh trácht ar a scéal seo leanas tamil ó shin is cosúil go raibh bláthadórán ar Christie Washington, Stát Washington, nach raibh ag iarraí bláthanaí a dhéal do bhainis éireach. Agus bheadh go maith dá meach sé ná religiún, creidimh a luath mar chosaint ach ní cheadaítear creidimh a úsáid gá sannaí mar seo. Agus mar sin bhaidh ar leithscéal eile aimsiú. Is cosúil nus bhealta sé na bláthanaí ach sílim gur bé an cúpla éireach a chur in dlí air. Níor mé aon rud eile faoi sin ach níor is agam cé mar is féidir leis munar féidir leis creidimh a luath. United Healthcare an bhfuil iontas ar bith ar aine gur chuaig leail an cólacht seo na milliún agus b'éidir na billiún dollar ó Medicare, sinné Medicare, trí dhaoine trí cuma níos tinne a chur ar dhaoine ná mar a bhí siad. Agus scéthú an teolas seo le déanaí. Tá is go dam le fada go bhfuil na cólachtaí áirithais ag clifáil agus is mór trú é. Rinne mé tagart don timpiste úfásach seo, an tunnosc éir seo a tharla tamil ó shin nuair a hit nuair a chuirt Eitleán de chuid an na fórne Brasílí Chapecoense in ní chuifineam cá rá sé. Féidir Venezuela freisin, agus agam bhí seo ó thua áiticínt I Meiriceá heas. Mhair an cúlbáide ach má mhair cháil sé a chos. Agus is féidir é eiceil hena féin, besúlthart ar chos tacair bailó dír.
rinneú sláadú fásach ar a bhuiidir maríú go leor ach is sampla má an marthanóir seo an tíorhrán seo an cúlbáire den dóchas ar féidir a bheith agat I ní fiú tionós chothúfásach leis gan seo a tharla. Sin an méid siad an coppla frása fánacha má imíonn tú gan chuine, imíonn tú gan déanaá deach. Má tá tú a gcuid airgid ó dhaoine go go cealagach nó go clúineach tá tú á gluise ach freisin úsáidtear an bríthir sin cluis chun chuirsís mar hampla ar wadarí sa tóir ar dheoraithe nó beidir iriseoirí chur díon cheistú ar Uachtarán mar hampla in Preasócáid. Má ritheann tú ar is botta, tá tú ag déanamh na bugchadar ar máil. Má tá tú ag teanú rópa ar luain, tá tú gúsáid castaine nó iomlas. Má bhíonn rópa agat, agus má théann an rópa sin in éibré le lúb amháin, tugtar caisiúnín ar an lúb sin. Má tá sé suillear go bhfuil fergart, tá tú tesaí nó lasanta nó bíonn dearg bhuiile ort nó fiúnach sin ceann nuacht an fiúnach. Fannic an bhean sin faisil thu féin é sé nach sin go déis. Má tá tartú fásach ort bíonn tú spálta leis a tart nó cáilte leis a tart. Nó seo ceann deas bíonn íota tart ort. So sin agus tásúla an roihain sibh tainmh as an tuairisc nuaíochta sin, fiú má bhí cuma neamh agrathe agus tásúla go bhfuil a caint le chéile arís sár a bhfad. Tógaí go bógaí. Slán.